Mika y hoy estoy en la Fundación Len en Los Ángeles, California. Y aquí puedes adoptar un perro o un gato y ellos pueden ser parte de tu familia. ¡Oh, hay un perrito aquí! ¡Oh, hola, soy Mika! Hola, soy Megan. Hola, Megan, gusto en conocerte. Igualmente. Ella es Willow. Oh, hola, Willow. Oh, siempre es importante preguntar antes de acariciar un animal. ¿Puedo acariciar a Willow? Sí, claro que puedes. Ok. Solo agáchate para estar a su misma altura Ajá. y pon tu puño para que te olfatee. Ok. Willow. Oh, ¿cómo estás? Oh. ¡Qué dulce! ¿Hay más animales adentro? Sí, hay más. ¡Oh, vayamos a conocerlos! ¿Quién es este pequeñito? ¿Cuál es su nombre? Se llama Sprout. ¡Sprout! ¡Qué bonito nombre! ¡Hola, Sprout! Tengo unos premios aquí para Sprout. ¿Puede comer premios? Sí, puede. Ok. A ver, ¿quieres un premio? ¿Creen que a Sprout le gustan los premios? Oh, ¿podemos bajarlo un momento al suelo para Sí. ver si quiere jugar con nosotros? Oh. ¡Wow! ¡Qué lindo juguete chillón! Es una serpiente rosa. Entonces, cuando alguien adopta un animal, ¿qué necesita para poder cuidarlo? Sí, para los perros es necesario tener una correa, un collar, un arnés, comida, recipientes y muchos juguetes. ¡Wow! Comida, recipientes, juguetes y mucho tiempo para cuidar bien de un Así animal. es. Necesitas muchas cosas. Oh, ¿y es diferente para los gatos? Sí, para los gatos se necesita comida, recipientes, una litera, arena y algunas cosas para afilarse las uñas. Oh, sí, los gatos aman arañar. Y una transportadora por si necesitan ir al veterinario. Oh, wow. Entonces recibes muchas cosas cuando adoptas a una mascota aquí. Sí, les damos a las personas la comida que suelen comer y algunos juguetes. ¿Y de dónde sacan todos estos juguetes? Tienen muchas cosas divertidas para jugar aquí. Recibimos muchas donaciones. La ¿Oh, gente sí? que tiene cosas extras nos las da. Es una ayuda muy importante para nosotros. ¡Wow! ¡Qué gran idea! Donar juguetes para que estos animales puedan jugar con ellos. Oh, ¿qué es este juguete? ¿Y de dónde salen estos animales? Rescatamos a estos animales de varios refugios. Los refugios están llenos de animales, así que nos los llevamos y les encontramos un nuevo hogar. ¡Wow! ¡Eso es increíble! ¿Y las personas que quieren adoptar una mascota, qué tienen que hacer? Hacemos que vengan a conocer a los animales después que llenen un formulario para poder encontrar al animal indicado para su familia. ¡Wow! ¡Eso es grandioso! Es muy divertido jugar con gatos y perros, pero también es muy importante recordar que es una gran responsabilidad tener una mascota. ¡Wow! ¡Vengan a ver a esta perra! ¡Wow! ¿Qué raza de perro es? Es una cruza de bully americano. ¿Cruza de bully americano? ¡Wow! Esta es una perra grande. ¡Oh! Y es muy cariñosa. ¿Cuál es su nombre? Su nombre es Lady. Hola, es muy cariñosa. Lady. Oh, eres muy linda. ¿Qué es esto? ¿Es azul? Es como un ratón con una súper larga cola. ¡Qué linda! Oh, esta perra es genial. Y me encanta su correa morada. Uno de mis colores favoritos. Me encanta tu correa. Oh, ¿y qué es esto que tiene en la barriga? Sí, bueno, estoy segura de que tuvo cachorritos. ¡Wow! ¡Cachorritos! Eso es genial. ¿Y cuántos tuvo, sabes? No lo sé, pero creo que pueden tener hasta 10 cachorros. ¡Wow! ¡Esos son muchos cachorros! ¡Wow! Oh, bueno, fue un gusto conocerte. Gracias por jugar con nosotras. Melissa está lista para su cambio de vendas. Está bien, muchas gracias. ¡Hola! ¿Y qué es este cuarto? Este es nuestro centro médico. Oh, un centro médico. Así que aquí es donde traen a los animales que están enfermos o necesitan algún tipo de cuidado especial. ¿Qué le pasó en la pata? Tenía una pierna rota cuando la rescatamos, Oh. así que por eso tiene un yeso, está en recuperación. Oh, qué bien. Espero que pronto se sienta mejor.
Esperemos que así sea. Sí, puedo oírla ronroneando. Está ronroneando muy fuerte. Sí, los gatos ronronean cuando están de buen humor, ¿no? Oh, ¿y por qué está usando una flor amarilla muy grande? Se ve muy linda y el amarillo es uno de mis colores favoritos. Ese es un collar que impide que se arranque su vendaje. Oh, eso es muy inteligente y súper tierno. ¿Hay algún otro gato que podamos ver? Los hay. Oh, vayamos a ver más gatos. Siéntete mejor. ¡Ah! ¡Genial! Bienvenidos al gatio. ¿Entienden? Gato, patio, es el gatio. Ahora dijeron que había muchos más gatos aquí. ¿Me ayudarían a encontrarlos? ¡Oh, grandioso! Ok. ¡Wow! Miren todo esto. Parece como algo que veríamos en un patio de juegos. Los gatos pueden trepar por aquí y rasguñar. ¡Oh! ¡Vengan aquí! ¡Shh! Veo un gato. ¿Ustedes lo ven? ¡Oh! Está dormido. Encontramos a nuestro primer gato. ¡Buen trabajo! ¡Oh! Hay otro gato aquí. ¿Lo ven? ¡Hola, gato! Ese gato se ve muy suavecito. Y aquí hay otro gato. ¡Hola, gatito! ¡Wow! Así que encontramos 1, 2, 3 gatos hasta ahora. ¡Wow! ¿Ven algún otro gato? ¡Ah! Vengan, acérquense. Abajo, aquí en el suelo. Hay 2 gatos ahí. Se están abrazando. ¡Ah! Me pregunto si son mejores amigos. ¡Ah! ¡Ah! Hola, gatitos. Y son tan lindos. Así que tenemos 1, 2, 3, 4, 5 gatos hasta ahora. Me pregunto si hay más. ¡Oh, wow! Hay agua y un poco de comida aquí. Cuidan muy, muy bien de los gatos. Oh, miren aquí abajo. Hay unas cajas. Hay unas mantas aquí para que los gatos puedan estar cómodos y abrigados. Oh, miren. Tiene la forma de la cara de un gatito. Es genial. No veo ningún gato más. ¿Ustedes? ¡Oh! Veo uno aquí. Oh, por favor. Shh. Este gatito está tomando una siesta. ¡Wow! Se ve muy cómodo. ¡Ah! Me pregunto si los gatos sueñan. Así que 1, 2, 3, 4, 5, 6 gatos. Encontramos 6 gatos. Gracias por encontrar gatos conmigo. Me pregunto qué más hay aquí. ¡Vamos! ¡Miren esto! Estoy en un cuarto de gatos. Aquí es donde todos los gatos vienen a pasar el tiempo y relajarse como este. ¡Wow! ¡Hola! Soy Mika. Este cuarto es tan genial. ¡Oh! ¡Hay un árbol aquí! ¡Wow! Apuesto a que a los gatos les gusta arañar el árbol. Tal vez se rascan contra él. ¡Sí! ¡Wow! Y hay muchas cosas para trepar. Miren este juguete con forma de ratón. ¿Qué más hay por aquí? ¡Wow! ¿Saben lo que es esto? Este largo y amarillo tubo. Los gatos pueden trepar por aquí y luego pasar por adentro del tubo. Tal vez hayan visto algo así en un patio de juegos. Deben divertirse muchísimo aquí. Y cada uno de estos cubículos es donde los gatos vienen y toman una siesta. ¿Hay algún gato aquí? ¡Oh! ¡Hay un gatito ahí! ¡No lo sabía! ¡Hola! ¡Oh! Hay 2 gatos ahí, no los había visto. Hay 2 gatos pasando el rato. ¡Oh! Un osito de peluche. Me pregunto si a los gatos les gusta dormir con peluches. Es tan tierno. ¡Oh! Bueno, aquí tengo un juguete para gatos. ¿Habían visto algo así?
Veamos si alguno de estos gatos quiere jugar con él, ¿ok? ¿Alguien quiere jugar conmigo hoy? ¿Qué tal tú? Este gato está como, por favor no me molestes, quiero tomar una siesta. Ok, entiendo, ya me voy, ¿ok? ¡Ey, miren! Hay un gran recipiente de agua aquí, porque es importante que los gatos estén hidratados, igual que nosotros. ¡Ey! Hay algo más donde pueden trepar. Y miren, tienen agujeros para que puedan entrar y ponerse cómodos. A los gatos les gusta dormir mucho. ¡Hey, Megan! Hola. ¡Oh, por favor! ¿Quién es Tengo él? una última amiga para presentarte. ¡Oh, Ella es es adorable! Memphis. ¿Puedo cargar a Memphis? Sí. ¡Oh, miren a esta pequeña gatita! ¿Qué edad tiene Memphis? Tiene 8 semanas. ¿8 semanas? Es una gatita bebé. ¡Wow! Memphis es una nueva integrante del mundo. ¡Oh! Espera, ¿es Memphis de Memphis? Creo que no. No sé de dónde salió el nombre de Memphis. ¡Oh! Es un nombre muy lindo. Así que Memphis tiene 8 semanas. ¿Qué es lo que le gusta hacer? Ella juega con sus 2 hermanos. ¿Tiene dos hermanos? Sí, tiene 2 hermanos. ¡Oh, qué divertido! ¡Wow! Los gatos bebés son muy pequeñitos. ¡Oh! Un placer haberte conocido, Memphis. Oh, por favor. Hacen un gran trabajo cuidando de todos los animales. Oh, gracias. Oh. Gracias por dejarme pasar tiempo contigo, Memphis. Eso fue muy divertido. Pasamos el día con perros y gatos también. Y aprendimos cómo cuidar de las mascotas y adoptarlas para que sean parte de nuestra familia. Oh, los gatos y perros son geniales. Bueno, este es el final de este video. Pero si quieren ver más de mis videos, lo único que tienen que hacer es buscar mi nombre. ¿Deletrearían mi nombre conmigo? ¡Genial! M-E-E-K-A-H. Mika. Bueno, gracias por aprender conmigo. Hasta la próxima. Adiós.